Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Deithor Mini Primary Health Center Hospital along labour room along line kave pen ajok doctor nurse atum se kelang kasiksak kachetong nang. Isi ahavar pulote mesen hospital mate se kelang ahem, school mate lo kacharli ahem kedo kenangsot binong. Anlote kachingthur ponji aphan paprang ponbompo. Lasonsi Deithor Mini Primary Health Center along sitame hospital repairing piponlo. Lapen hospital ahem ta mesenlo lapen doctor nurse atum ta asai sitame chiklem ponver. Dawai tame long ponver. Lapen labour room tame repairing ponlo, lapen non ke tang ponlo. Sita labour room along line wiring kave pondet ajok arlosomar atum delivery patient atum aphan ta reference pipon lap titilo. Lasi Doctor Biren Gogoi pen prapjin pen local MAC anparta Education EM Richard Tokbi lapen Medical EM Surjya Rongphar banghini atum aphan kachiningri padopo. এটা ৰিপেয়াৰিং চলিলে, এটা মানে gross repairing ভাল, এইটো ভাল কথা। কিন্তু লেবাৰ ৰুমটো তেখেতসকলে ৰিপেয়াৰিংটো দেৰি কৰিলে, এইটো ডাঙৰ কথা নহয়। কিন্তু তাৰ গোটেই লাইন চাইনবোৰ ৰিপেয়াৰিং কৰোঁতে কাট গ'ল, কাটিলে আৰু কাটিব লগা হৈ গ'ল। তাৰপিছত এতিয়া সেই ৱায়াৰিংটো কৰা নাই, আজি এমাহ ডেৰ মাহ হৈ গ'ল। সেইটো অলৰেডি মানে ইনভেলিড হৈ আছে লেবাৰ ৰুমটো। আৰু তাৰ কাৰণে অলপ সমস্যা হৈছে, পাব্লিকেও সমস্যা পাইছে। আকৌ আমাকো ওপৰৰ পৰা ধৰে, মানে আমাৰ ইনষ্টিটিউচনেল ডেলিভাৰী বুলি এটা ছিষ্টেম আছে, আমাৰ হস্পিটেলত ডেলিভাৰী হ'ব লাগিব, এইটো চৰকাৰৰ অৰ্ডাৰ। সেইটো নহ'লে আকৌ আমাক ভুল ধৰে, কেলে হোৱা নাই। একচুৱেলি আমাৰ লেবাৰ ৰুমটো কমপ্লিশ্যন নোহোৱাৰ কাৰণে আমাৰ প্ৰব্লেমটো হৈ আছে। এইটো মূল কথা, মানে কাৰেণ্টটো নাই, কাৰেণ্ট ছাপ্লাইটো। কাৰেণ্ট নথকাৰ কাৰণে আমাৰ ধৰি লওক লেবাৰ ৰুমৰ টেবুলৰ লাইট নাই। আকৌ বেবী ৱাৰ্মাৰ বুলি এটা বস্তু থাকে, এই বাচ্ছা জন্ম হোৱাৰ পিছত অলপ গৰম দিবলৈ। এতিয়া সেইটোতো কাৰেণ্টত চলে। সেইকেইটাৰ কাৰণে আমাৰ এতিয়া ঠাণ্ডা দিনো আহি গ'ল। সেইকাৰণে বেবী আজিকালি এইবোৰ ছিষ্টেম আৰু। Lapen water supply, ambulance lapen bike parking amukha an nangpipon asonte mesenji puta doctor pen kachiningri padoponthu. Bike parking ahem ke anujok ke dolo bonsitame angsong asarnung abang dolote bangso Deithor Hospital ahem kekim kerang abang tangpon pamepo puta doctor pen chiningripon. News report, Karbi Anglong Live.